Halo semuanya, ketemu lagi dengan saya. Di video kali ini kita bakal memasang knalpot setengah saringan ya, friend. Nah ini friend, setengah sarangan. Nggak kelihatan ya? Ya begitulah friend. Oke. Dan sebelumnya jangan lupa komen, share, dan subscribe. Oke, kita lanjut ke pemasangannya. Dan ya ini udah terpasang guys, friend, udah terpasang ini dia. Oke, kita cek sound saja. Dan ya ini suaranya friend, dan ya ini suaranya friend, bagas. Yang murah, aslinya mah mehong. Oke. Dan ya mungkin segitu dulu soalnya ya, pemasangan setengah knalpot setengah saringan. Dan itu nggak pakai silen ya, soalnya nanti buat jual lagi, itu bukan buat sendiri friend. Dan di sini ada di bengkel putra kencana motor ya friendnya bapak saya sendiri. Kalau kalian mau masang atau ganti knalpot, langsung aja ke Jalan Semeru Raya nomor 20 friend. Oke, mungkin cukup sekian di episode kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Semangat. Bye bye.